Huijak koktwmani bisingtwi char salo BSF tei police rokni thansa twi dulmung bai khungsa nogo raid khlaiwi manjakha 129 bottle phatar hani chuak. Paithago nokphangni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Koktwmani bisingtwi OC sawi khna rwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe char salo BSF tei police rokni thansa twi dulmung bai Maspara amchaini khungsa nogo raid khlaiwi manjakha 129 bottle phatar hani chuak. Phiyaba patimungo kwrwngjak khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Abo hai kheno patimung thaini kharjak tabuk nokphang Arjun Tripura. আজকে ভোরবেলা বিএসএফ এবং পুলিশের একটা সিক্রেট ইনফরমেশনের ভিত্তিতে একটা হারবাতলিতে একটা অভিযান চলে। সেই অভিযানের ভিত্তিতে আমরা একটা বাড়ি থেকে প্রায় 129 বোতল ফরেন লিকার সিজ করি এবং সিজ করার সময় ঘর লক করা ছিল। আমরা আইনি প্রসেস মতে লক খুলে ঘরের ভেতর থেকে আমরা এই মালগুলো সিজ করি এবং বাড়ির মালিক পলাতক ছিল। আমরা সেগুলোকে থানাতে নিয়ে আসি এবং পলাতক মালিকের এগেনস্টে আমরা 44D prosecution কোর্টে দেবো আইনি প্রসেসের মাধ্যমে। Paithago nokphangni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Abo hai kheno nokphangno romnani bagwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.